244-ші статья, 3-ші бөлімін қойды. Әлбетте, қылған ісімізден пішайман болдық. Мен айта жағым, интернет тармақларында әзіз баталасылар, ұл-қыздар, интернет тармағын туырлы жолда пайдаланын. Ешқашан провокаторларының жалғаларына сенбеңдер. Аман Сәкетұлаев, Дәулет Тәжмұратовтардың жалғаларына сеніп, біздер міне осындай жағдай жинаятшы деген маңдайымызға тамға жазылды. Әр бір адам өзінің шаңырағындағы 17 жастан зиятырақ адамның барлығын Алға Қарылпақстан Демократиялық партиясына Бүгін күнде адамлар ортасында алауыздық салуды, адамлар ортасында әр түрлі фитналар тарқатуды біз апуайы әдетке айландырып алдық. Бұны біне социалық тармақларда көріп гуасы болып отырмыз. Адамлар ортасында фитна тарқатады, адамлар ортасында алауыздықты тарқатады, ақыр-ақыбетте міне бүгін дүниеде сондай жаман ұнамсыз ақыбетлерге көп халықлар душар болып отырды. Соның үшін де Аллаһ Тағала фитна адамлар ортасында, халық ортасында алауыздық ояту, олардың тыныштығын бұзу адам өлтіруден де үлкен күнә деп баян етті бізге, біз бендерлеріне.